manage to overcome the limitations and how do you solve the problems of surgical patients with COVID-19. So without further ado, I would like to invite the first speaker, Associate Professor Liang Tong, to discuss about the dealing with surgical emergencies in the COVID-19. He is an Associate Professor from University of Medicine too. So Professor Liang Tong, please. Thank you, Xiaoyi. So I'd like to share my slide. Can you see my slide? Yes. Go ahead, please. Minglava. Firstly, I'd like to thank the organizing committee of Myanmar Medical Association for allowing me to present this topic. The topic is emergency surgery in the COVID-19 era. So due to the recent advances in clinical medicines and the research projects, the scientists thought that human became immortal in 2045. However, that there was a nightmare. As all we know, in December 2019, incomparable outbreak of the respiratory illness in Wuhan, China, and the WHO regarded as a global public health emergency. And the WHO officially named the virus as COVID-19. And on 11 March 2020, WHO declared COVID-19 as a pandemic. So the people all over the world has to face the lockdown or the stay-home period during COVID era. So the crowded and busy area around the world became empty during the COVID years. So these are the photo during the COVID era, including our countries. The first COVID-19 patient in Myanmar was reported on the March 23, 2020. And according to the WHO up-to-date data, in globally, the confirmed cases are more than 96 million and the death cases are more than 2 million. And in Myanmar, the confirmed cases are more than 136,000 and the death cases were more than 3,000. So in managing the patient during COVID era, we have to follow the Hippocratic Oath, that is the first two no harms. So safety of the patient as well as the safety of the healthcare personnel are very important. So in safety purpose, we have to understand the COVID-19 virus. It is a newly emerged zoonotic coronavirus causing the acute respiratory disease. And it is a single-stranded RNA virus and closely related to the severe acute respiratory syndrome COVID virus. The entry of the virus into the cells depend on the presence of the ACE2 receptors. The important thing is that ACE2 receptors is not only found in the lungs, heart, and kidney, but also found in the GI tract. And the virus has been found in the stool even after the respiratory clearance. The spread of the virus from the human to human is via the droplets and by touching the droplets, contaminated surfaces of the objects. Surgical practices during COVID-19 era have changed in worldwide as well as in Myanmar. But the acute surgical emergency is still inevitable and it should be managed in a timely manner to avoid patient morbidity and mortality. So in surgery in the COVID times, surgical emergency became the first priority to save the resources for COVID emergencies. There are many guidelines for surgery in the COVID era, such as ACS guideline, RCS guideline, SAGES guideline. Our Ministry of Health also issued the recommended guideline for safe surgery in the COVID-19 pandemic era. So why do we need guidelines? We have to protect and save the patients and healthcare workers, and we have to protect and save the resources for anticipated COVID emergencies. So surgical emergency in COVID time should be classified into the COVID-related surgical problems, COVID-positive patient with the surgical problems, and the COVID-negative or untested. So in planning with the emergency surgical procedure during the COVID-19 period, we have to bear in mind two aims, that is safety and prevention of the patient as well as the
healthcare personnel. So Royal College of Surgeons of England recommend objectives for treating the patient during COVID era that are to minimize virus exposure in operation theaters, to decrease risks of the environmental contamination, to minimize occupation of the operation theater, and to reduce the hospital stays. So in treating the patient with a surgical emergency, we have to decide non-operative or operative management. So early clinical diagnosis, adequate source control to stop ongoing contaminations, appropriate antimicrobial therapy, prompt resuscitation in the critically ill patients are cornerstone of management of emergency surgical patients. So in the decision-making process, we have to consider the clinical signs of the patients, biological parameters, hemodynamic status, and the general parameters. So intra-abdominal infection may be the uncomplicated or complicated, depend on the involvement of the peritoneum. So non-operative management is the better option for uncomplicated intra-abdominal infections. According to the World Society Emergency Surgery Guideline, we have to consider case-by-case basis. So if the patient passes the abdominal pain, fever, or signs of shock, surgery management is mandatory. So these are the example of the emergency cases in complicated appendicitis and uncomplicated acute cholecystitis. We have to consider non-operative management. But in the case of the critically ill patient with the acute cholecystitis, percutaneous cholecystostomy should be done. So in coronary obstruction and perforation in the left coronary obstruction, loop colostomy or Hartmann procedure should be done. So in adhesive small bowel obstruction, non-operative management is the first approach, and in incarcerated abdominal hernia, we should undergo emergency hernia repair to avoid the intestinal ischemia. So after we have decided patient to go emergency surgery, we have to do preoperative evaluation by means of the COVID-19 exposure history, COVID-19 testing, and the recent CT, chest or chest X-ray. So RCS guideline recommend any patient undergoing dominant CT scan must also have the CT chest to exclude the COVID-related lung pathologies. So regarding consents, so consent should include the greater risks and adverse outcomes after the operations, and also the greater risks of transmission of COVID virus. This is a consent form issued by our Ministry of Health in the surgical guidelines. So during the perioperative management, all patients should be treated as a positive until proven otherwise to minimize the infection spread. So during the for the healthcare personnel, all the healthcare personnel should be wore full PPE. Same personnel should be allocated to the single patient for the different phases, and when the patient inside the operation theaters, those steps should be transit in or out, and the minimum number of the step and movement in the theater, and we should predict standing and doffing of the PPE. So in transport the patient to the operation theater and to the recovery room, the transport part should be fixed, shortest, and away from the public, and it should sanitized as required. Regarding the materials, all materials should be replaced before starting each procedures, and the dedicated trolley or metal basket should be used for treating the patients, and the material should not be refilled during the surgeries. The patients, the patient should be transferred directly and quickly to the operation theaters, and it should not move to the recovery phase, but the patient should be sent back to the ward or ICU directly. So regarding operation theater, dedicated operation theater should be done, and the operation theater should be closed after patient entering, and that there's a clear alert signal on the doors. And when the patient was inside, the material should be replenished by the PPE equipped persons from outside the operation theaters. And the operation theater should have the high rate of air exchange cycle, that is more than 25 exchange per hour. In devices, patient transfer should be used dedicated structural ambulance, and the intraoperative recovery dedicated device to be sanitized after each use or after each potential high viral contaminations. So during the each phase, PPE must change occur following the predetermined procedures, and safe and defined protocol should be used to dispose materials. So regarding necessary consideration, patients should be intubated or extubated in the OT, and the
positive ventilation should be stopped in the operation theaters during procedures for at least 20 minutes after the patient has left the theaters. So another thing is that we should consider laparoscopic or open. And during the COVID era, open surgery preferred because laparoscopic surgery has risks of aerosol exposure, and the energy sources can produce large amount of the surgical smoke, such as the electrocautery, laser ablation, and the ultrasonic scalpels. So, but the laparoscopic surgery also has advantages such as a decreased line of hospital stay, increased ability of the beds, less traumatic, and such self-contained operative fee between the patient and the surgeons. So we should consider laparoscopic surgery only in the extreme selected cases where the mortality benefit is substantially beyond top in the current situations. So in post-operative period, we have to monitor lymphopenia and the neutrophil lymphocyte ratio, as these predict poor prognosis. So regarding the ICU setting, we should adhere to the standard protocols such as low tidal volume, lamp-protected ventilation strategy, non-invasive ventilation such as high-flow nasal cannula, early intubation, invasive mechanical ventilation, and non-responding patients, or patients should be cared in the prone ventilation or extracorporeal membrane oxygenations. So I'd like to share our experience in the North Oklahoma General and Teaching hospitals. So during COVID second wave, we have the 12 isolation wards. Because of the shortage of the wards, our new complexes such as surgical complex, OG complex, and OT complex were converted into the isolation wards. So surgical department has to handle isolation ward 3 and 5, which was started on the 18th September 2020. Now we have to care non-surgical PUN patients. So the capacity of our isolation is about 110 patient per day. So in the early days, we have to take care of the patient about 110 patients per day. So in 18th September to the 5th January, total of the 1,196 patients where we have to care, and the positive patient was 813 patients. So the PCR taken by the surgical team was 399 patients. Because the reducing of the COVID PUN patients recently, we temporarily closed our isolation ward on 5th January 2021. So this is a very new surgical complex. We have to innovate to accommodate the patients, such as the dolphin room, dining room, and the patient accommodation room. And we also have to do the partition between the patient with COVID or PUN patient and the healthcare personnel. This is a transfer route for the patient with PUN and the COVID positive. So we also separate the lift into the COVID positive lift and the healthcare personnel lift. So this photo is preparing the PPE level 3 to take care of the patients. So this photo is taking the piece shot from the PUN patients. Although we have to we also have to take care of the very severe pneumonia COVID-C. This is a photo of the taking care of the very severe pneumonia in our isolation ward. So we have to monitor the patient by means of the CCTV. And so at 5th January 2021, because the patient volume was reduced, we temporarily closed. This is a memorial pictures taken on the closing date of our isolation ward. This is a CCTV at the isolation ward closing date. So our surgical department had 3 units. Each unit has a red zone. So we have to take care of surgical related PUI in the red zone and positive patients. So positive patients include the emergency surgical problems such as hematemesis, emergency surgical problem requiring emergency operation, and immediate post-operative patients. So this is a red zone in our surgical wards, which were renovated during the COVID second wave. During second wave, we need to stop all the elective cases. We have to do only emergency cases. For the COVID positive cases, we have to do the emergency operation, the COVID designated operation theaters. This table shows the emergency operation during the COVID second wave, and from September to the December,
And we do the total of 371 patients with September 77, October 76, November 120, and December 98. The commonest emergency operation was the emergency appendectomy, followed by negligent perforation, ICT insertion, and irreducible inguinal hernias. This is a table of showing the emergency operation in COVID eras. This is a man-by-man graph. So we also have to do the emergency operation for COVID positive patients, which total of 7 patients from the September to the December 2020. The plasmatics 2 cases, splenic injury 1 cases, coronal perforation 1 cases, deep perforation 2 cases, and IC tissue insertion 1 case. So I'd like to share our experience of the COVID-19 positive patients emergency operation. First case, a patient with the acute abdominal peritonitis who also have the COVID symptoms. She's a 90-year-old lady complaining of the whole abdominal pain for 4 days, and because of the presence of the marked peritonism, we plan to do the emergency laparotomy. She has no contact history of the COVID patients, but she had a symptom of the COVID-19 by high-grade fever. So COVID RDDs was 10, and she was found to have positive. So our operation was planned in the COVID theaters, and all the surgical team and nurse team and nurses were fully covered with the level 3 PPE and surgery with the PAPR. Operative finding were burst appendix and the intraabdominal abscess. So after the operation, patient was kept in the rest zones of our surgical ward and day recovery and transferred to the isolation ward 3 and 5 on the 6th post-operative day. So on post-operative period was uneventful, and patient was discharged on the 11th post-operative day according to the discharge criteria for COVID patients. Second case, a penetrating abdominal injury with a shock. She is a 21-year-old lady from Laidaya with multiple stab wound abdomen, present with the hypovolemic shock and the marked pallor. So we have to do immediate resuscitations and prepare for the emergency operation urgently. So patient did not show any COVID symptoms or the no contact history, but her RDD result was positive. So another team arranged the COVID theaters while surgical team were doing resuscitation and preparation for the patient to do emergency operation. So all the surgical, all the team were covered with the level 3 and the surgeon with the PAPR. So we limited the operation theater staff by means of 2 surgeons, only 2 nurses, 1 anesthetist, and 1 worker to reduce the contact rate. Senior experience nurse carry out rapid sequence injections, and our surgical team performed laparotomy, and operative finding was the splenic injury. So we decided to do the urgent splenectomy. The patient was kept in the surgical department red zones, and the patient did not show any COVID symptoms during her post-operative period. So post-operative periods are uneventful, and patient was transferred to the isolation ward on the 5th post-op day and the discharge on the 11th post-operative according to the discharge criteria for the COVID patients. The last case for the COVID patient presented with a pneumothorax. ICU team from the Webagi Hospital informed to Naoklaba General Hospital on-call surgical team for a case 50-year-old man already admitted to the Webagi Hospital with a COVID CAT-C. Due to the severe respiratory problem and very low oxygen saturation, patient need respiratory support, and necessary team performed the ED intubation with the respiratory support. So the day after the mandatory report, ICU team noticed patient developed pneumothorax on the chest X-ray, and saturation was less than 70%. So they informed us for the patient problems, and on-call surgical team from NOGH went to the Webagi as soon as possible after prepare for the required instrument and PAPS. So at the Webagi Hospital, we checked the patients, and patients X-ray showed pneumothorax on the whole right lung field. So we decided to do the emergency ICD-2 insertions. After full PPE and PAPR, we do the ICD-2 insertions in the Webagi intensive care unit. So after ICD-2 insertion, patient oxygen saturation became 95%. So chest X-ray check after 2 days showed full lung expansions, and ICD-2 were removed. But the patient expired due to the severe COVID pneumonia 2 days later. So this is a photo of our surgical team doing the chest insertion in the Webagi ICU and Webagi hospitals.
So on conclusions, I'd like to say that during the COVID-19 period, the safety of the patients and the healthcare personnel are very important. So patient requiring surgical intervention has to treated as a positive and they prove otherwise. And the careful evaluation of the surgical indication should be considered on day-by-day basis. So we should recommend whether it is, we should evaluate whether it is possible to postpone surgical treatment until the patient is no longer considerably potentially infectious or at risk of the perioperative complications. The emergency surgery must supervise the implementation of the safety measures in the operating theaters. Trained staff, adequate staff, and the strict application of the recommendations are crucial to avoid increasing the risks of contaminations. Thank you very much. Thank you very much, Associate Professor Leong Tuan, for your informative and excellent presentation. So Q&A session will follow after the presentation by the second speaker. So may I invite the second speaker, Professor Moh Mint, who is going to discuss about the dealing with surgical emergencies in the COVID era in the State and Division Hospital, which is Magway. So Professor Moh Mint, please. Shamuya Lamdi. Shamuya Lamdi, no? share လုပ်တာနည်းနည်း problem ဖြစ်နေရှင်း PowerPoint ကျွန်တော်ဖုန်းနဲ့လုပ်တာလေဖုန်းနဲ့လုပ်တာ share ရတာနည်းနည်း problem document document နဲ့တင်တယ်ကျွန်တော် screen မဲ့ share မလားမသိဘူး sorry ကျွန်တော်အခက်ရှင်း share on the screen share မှာဆရာ so option မပါဘူးဖြစ်နေဆရာမြင်ရလားမသိဘူး မမြင်ရသေးဘူးအဖြူရောင်ကြီးပဲမြင်ရတယ် อ๋อแต่ကျွန်တော်ဟိုနေဟိုတီးမှဘယ်လိုကူညီမလဲသူတို့ကျွန်တော်ဟို Android ကဘာနဲ့ share လုပ်ရမလဲမသိ Android က screen share တော့ပါတယ် Android ကိုကျွန်တော်လေ Android က Microsoft Drive Box Photo Document Web Share Whitebox ဆရာ presentation ကိုဒီ MMA ကိုပို့ထားသေးလားဆရာ မပို့ရသေးဘူးဟုတ်တယ် မပို့ရသေးဘူး ခါတိုင်းတော့ရတယ်ခါတိုင်းဒီဖုန်းကဟိုဖြစ်သွားဘာလို့ share လုပ်မလဲ photo ဆရာဟိုခါတိုင်းတော့ screen option ကို share လို့ရတယ် ဆရာ PowerPoint ဖွင့်ပြီးမှ share လုပ်ရင်ရောဆရာ PowerPoint ကျွန်တော်ဖွင့်ထားတယ်ဖွင့်ထားတယ်မှာ PowerPoint ဖွင့်ထားပြီသားကျွန်တော်မီဖုန်းဖြစ်နေအဲ့ဒါကြောင့် technical ဘိုင်းကဆရာမို့အကြံဉာဏ်ပေးလို့ရမလားကူညီလို့ရမလားကျွန်တော် Android ကလေဟိုကလေ screen share မှာ option နဲ့ Microsoft OneDrive Google Drive Box Photo Document Camera Share Whitebox Screen share ဆရာ upload လုပ်မှရမှာထင်တယ်ဒီက OneDrive ကိုအဲ့လိုဖြစ်သွားတယ်ထင်တယ်ဆရာ laptop ready ရှိရင် laptop လေးနဲ့ပြောင်းလို့ရမလားခက်တော့တယောက်က laptop ဟိုရကျွန်တော်ဖုန်းနဲ့ပဲလုပ်လိုက်တခြားဖုန်းတစ်ခုနဲ့လုပ်လိုက်ကျွန်တော်တခြားဖုန်းနဲ့
ခဏလေးပါ sorry ဆရာဦးကျင်းဟိုဖြစ်တယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဟုတ်တယ်အဲ့ကိုနေအောင်တို့ပြောတာလည်းအရင်ကောင်းပါတယ်ကျွန်တော်ဒီမှာကျတော့ high tech ဟိုဟာတွေမရှိဘူးသိ systematic မဖြစ် အဲ့တော့ကျွန်တော်အချိန်ကုန်သက်တာပေါ့လေ ဟုတ်ကဲ့ဆရာနည်းနည်းပုံမှန်ဟိုဟာလေးပါလေ ကျွန်တော်ပဲ ပြော ဆ လိုက် ရာ ပါ နေအောင်ထွန်းကိုလေဆရာနေအောင်ထွန်းကိုကျွန်တော်နည်းနည်းလေးမေးခွန်းလေးမေးချင်တာပေါ့နော်ဆရာနေအောင်ထွန်းကြားလာမသိဘူးနော် ဟုတ်ကြားပါတယ်ဆရာ အဲ့တော့ခုန slide ထဲမှာတွေ့လိုက်တာတခုပေါ့နော်ဖြစ်နိုင်ရင်တော့ non operative management ပေါ့အဲ့လိုကိုပြောတာပေါ့နော်အဲ့တော့ ဟုတ်ကဲ့ မခွဲဘဲနဲ့မခွဲတဲ့လူနာကိုလည်းမခွဲအောင်ပေါ့နော်အဲ့တော့ intra-abdominal sepsis မှာ uncomplicated နဲ့ uncomplicated ကိုဆရာပေါ့ဒီ general colleagues ကိုပို့ပြီးတော့နားလည်သွားအောင်ပေါ့နော် how would you decide which one is complicated and which one is non-complicated acute abdomen ပေါ့ဆရာဘယ်လိုများ general vision နဲ့ဒီဟုတ်ကျွန်တော်တို့ကပထမစချင်းကတော့ clinically ပဲကြည့်ရပါမယ်ဆရာ clinically မှာဆိုလို့ရှိရင် patient မှာperiodism sign ပေါ့ဆရာ periodism မှာ marked periodism ဖြစ်တာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကတော့ဟို periodism မှာ localized periodism ဖြစ်တယ်လား the whole mark ဖြစ်နေရလား general periodism ဖြစ်နေလားကျွန်တော်စဉ်းစားပါမယ်နောက်တစ်ခုက patient ရဲ့ investigation ဖြစ်တဲ့ blood test တွေပါတယ်ကျွန်တော်စဉ်းစားဖို့လုပ်လိုက်ပါ for example ကျွန်တော် CP auto WBC count နောက်တစ်ခုကကျတော့ကျွန်တော်တို့မှာ in the case of the perforation မှာဆိုကျွန်တော်တို့ဟို place တွေမှာဆိုရှင်ကျွန်တော်တို့ fracas and diaphragm ရှိမရှိအဲ့ဒါမျိုးကျွန်တော်စဉ်းစားဖို့လိုပါလိမ့်မယ်ဆိုပြီးဒီနေ့မှာ sorry sir ဆက်ပြောပါ patient ကိုတောင်းပြီးတော့ patient ကိုကျွန်တော် case by case basic ပေါ့နော်ဟိုအကုန်လုံးတော့ခွဲဖို့မခွဲဖို့တော့မဟုတ်ဘူး case တစ်ခုချင်းကိုကျွန်တော်ကြည့်ဖို့လိုပါလိမ့်မယ် case ကိုကြည့်မှဘယ် case ကိုဘယ်လိုလဲပြီးမှကျွန်တော် serious assessment နဲ့မြင်တော့လိုနေပါလိမ့်မယ် serious assessment ကြည့်ပြီးမှ patient ကိုကျွန်တော်တို့ဆုံးဖြတ်တင်ပါတယ်ဟောပေါ့ COVID ကလည်း positive ပေါ့နော် population ကလည်းဖြစ်နေတယ် patient ကလည်းhemodynamically unstable ဆိုတော့အဲ့လို case မျိုးကြရင်ရောဆရာဘာလို့ရင်ကောင်းမလဲpatient unstable ဖြစ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့အရင်ဦးဆုံးတော့ဖြစ်နိုင်လို့ရှိရင်တော့drain လောက်ပဲပေါ့ဆရာ patient လည်းဟိုဖြစ်အောင်အဲ့လောက်ပဲကျွန်တော်တို့ဟို intra ကျွန်တော်တို့ထဲမှာဖြစ်လုပ်လို့ရပါတယ်ဆရာဒါမှမဟုတ်လည်း patient တကယ်လို့အဲ့အချိန်မှာ drain လုပ်ပြီးအချိန်မှာ patient လည်းဟောပေါ့နော်သူရဲ့ stable ပြန်ဖြစ်လာပြီဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ definite surgery လုပ်ဖို့လိုပါလိမ့်မယ်ဆရာခုနဆရာပြသွားတဲ့ slide ထဲမှာလေ C stomach က C ကိုငါတို့ထားတယောက်လည်းတွေ့လိုက်သေးတယ်နော်ဟိုလမ်းတည်ဆရာပြကျွန်တော်တို့ what လောက်တဲ့ဟာလားဟုတ်ကဲ့ဟိုအများဆုံးကတော့ bus panic ဆိုဟုတ်ကဲ့ C stomach ဟုတ်ကဲ့ C stomach case ပါဘာလို့ကျွန်တော်တို့ C stomach case လောက်ရလဲဆိုတော့ဆရာကျွန်တော်တို့အဲ့တုန်းကကျွန်တော်တို့အားလုံး elective procedure တွေကကျွန်တော်တို့ဟို postpone လုပ်ထားပါတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ C stomach cases တွေမှာကျွန်တော်တို့ဟိုပါ GO လိုမျိုး cases မှာဆိုကျွန်တော်တို့ကစောင့်လို့မရပါဘူးအဲ့ချိန်ကျတော့ကျွန်တော်တို့က semi urgent ပုံစံနဲ့ကျွန်တော်တို့လုပ်ပါတယ်ဆရာကြီးဟုတ်ကဲ့ပါဒေါက်တာဘူဘူထီအမိထားလေးဆရာဖြေပေးပါအောင် How do you consider for antibiotics for the patient with abdominal emergency with pulmonary symptoms How would you choose the antibiotics pulmonary symptoms အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့က antibiotic သုံးတဲ့အခါချင်းကျွန်တော်တို့ပုံမှန်သုံးနေကြ antibiotic လည်းရှိမှာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဟိုမှာကျွန်တော်တို့ရဲ့ antibiotic guideline ရသုံးတဲ့ antibiotic တွေရှိမယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ covid ဖြစ်လာမယ်ဆိုရင် covid symptom နဲ့သုံးတဲ့ antibiotic လည်းရှိမှာအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကတော့ဟိုအကောင်းဆုံးကတော့ကျွန်တော်တို့ medical colleagues နဲ့ကျွန်တော်တို့အကုန်လုံး patient ကိုတိုင်ပင်ပြီးတော့ patient အတွက်ကော cover pulmonary symptom လည်း cover ဖြစ်အောင်ကျွန်တော်ဒီဘက်က surgical problem အတွက် cover ဖြစ်အောင်သုံးတဲ့ antibiotic ကိုကျွန်တော်တို့ရေးဖို့လိုပါလိမ့်မယ်လေးတစ်ခုပေါ့နော် နောက် question တစ်ခုอ่ะ May I know any post-operative respiratory complications encountered due to COVID-19 and how bad are these complications ကျွန်တော်တို့ခွဲခဲ့တဲ့ patient တွေအကုန်လုံးမှာတော့ဟိုပါပေါ့နော်ဟို respiratory problem complication မတွေ့ရပါဘူးဒါပေမဲ့တခုကျွန်တော်တို့အဲ့COVID စချင်း second wave early second wave မှာကျွန်တော်တို့ patient တယောက်ကျွန်တော်တို့appendectomy လုပ်တာပေါ့နော်လုပ်ပြီးတော့ဒါပေမဲ့ patient က post operative မှာသူကဟို saturation oxygen saturation ကကျနေတဲ့အတွက်ကြောင့်post of 5 day လောက်မှာကျွန်တော်တို့
ကျွန်တော်တို့ patient PCR ပေါက်တော့ patient positive ဖြစ်နေပါအဲ့တော့အဲ့ဒီအချိန်မှာကျွန်တော်တို့ကတော့ကျွန်တော်တို့ ward ထဲမှာပဲကျွန်တော်တို့ oxygen ကျွန်တော်တို့ oxy face mask နဲ့ပဲ patient ကပြန်ကောင်းသွားပါတယ်ကျွန်တော်အရန် severe ဖြစ်တာတော့ကျွန်တော်တို့လုံးဝမတွေ့သေးပါဘူးဟုတ်ကဲ့ပါခုနဟို PAPR ဝတ်ထားလိုက်လေတွေ့ရပေါ့နော်ဟုတ်PAPR ကြီးကြတော့ဆရာတို့ပြန် change တဲ့ခါကျရင်အဲ့ဒီချုပ်ပြန်ပြီးတော့ပြန်သုံးလို့ရတဲ့ဟာလေးများရှိလားဆရာ PAPR မှာကျတော့ကျွန်တော်တို့ဟိုပါပေါ့ဟို filter တော့လဲပါတယ်ဆရာ filter တော့လေ filter ကကျွန်တော်တို့အသစ်ပြန်သုံးလိုက်တယ် positive patient ဆိုတော့ပြန်ပြီးတော့အသစ်သုံးဒါပေမဲ့တချို့ဟိုပါပေါ့နော်သူတို့ဟို suspected cases မှာတော့သူတို့သုံးလို့ရတဲ့ဘယ်လောက် hour သုံးလို့ရတယ်ဆိုပြီးတော့သူရှိပါတယ်ဆိုတော့အဲ့မှာတော့သူတို့ပြန်သုံးတဲ့ဟာတွေရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ကတော့ case တွေအကုန်လုံးက positive case တွေဖြစ်တဲ့ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ filter ကိုပြန်ပြီးတော့လွတ်ဖြစ်ပါတယ်နောက်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဟိုရှိတဲ့ဟိုပေါ့နော်ဟို cap တွေတို့ဘာလို့ကြတော့အကုန်လုံးအဲ့ဒါကြောင့် sensor လုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဘာလုပ်လဲဆိုလို့ရှိရင်ဟိုပေါ့ UV ray ဖြတ်ပါတယ် UV ray ဖြတ်ပြီးမှကျွန်တော်တို့ပြန်သုံးပါတယ်ခုနဆရာချက်စုထဲတဲ့အကြောင်းလေးဆရာပြောတာအဲ့တော့ချက်စုထဲတဲ့ခါကျတော့ဆရာဒီ intercostal space ဘယ်လိုလဲခဲ့ပြီးဟိုဝင်သွားတဲ့ခါကျရင် hue ဆိုပြီးလေးဟိပန်းထွက်မှာပေါ့နော်ဟုတ်တယ်ဆရာအဲ့လိုမျိုးကြတော့အဲ့ခါကျတော့ဆရာ PAPR ဝတ်ပြီးထဲတာ level 3ရဲ့ဝတ်ပြီးတော့ထည့်လိုက်တာလားကျွန်တော် PAPR ဝတ်ထားပါတယ်အဲ့ဒီမှာPAPR ဝတ်ထားတာနော်ဟုတ်ဆရာတို့ဒီ case ကြီးအများကြီးပဲနော်လူနာ600 800လောက်ရှိမယ်နော်800လောက်ရှိမယ်တင်လေစုစုပေါင်း800 positive total patient PUI က1000ကျော်ရဆိုင် positive patient 800ကျော်ပါတယ်အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ surgeon ဟို swab ယူရတာ300ကျော်ရှိပါတယ်ဆိုင်ခုန healthcare personnel စီ positive ဖြစ်တဲ့အောင်လေခုန chat box မှာတော့တွေ့လိုက်တာပေါ့နော် surgeon တွေရော specialist ASD ရောအဲ့ဒါကြတော့ PG student တွေပါပါတယ်တင်တယ်နော်ဟုတ်ကဲ့ positive ဖြစ်သွားတာဟုတ်ကဲ့ PG ကအားလုံး8ယောက် positive ဖြစ်ပါတယ်specially AS က2ယောက် positive ဖြစ်ပါတယ် consultant surgeon 1ယောက် positive ဖြစ်ပါတယ်ဆရာဒါပေမဲ့အားလုံးတော့ပြန်ကောင်းကြတယ်မလားဟုတ်ကဲ့အားလုံးပြန်ကောင်းပါတယ်1ယောက် PG 1ယောက်ကတော့နည်းနည်း severe ဖြစ်လို့ IC ဟိုမှာတော့ care ကောင်းပေးလိုက်တော်တော်အဲဝင်ကြတင်လိုက်ရတဲ့ဘောရှိပါတယ်ဟုတ်နောက်တစ်ယောက်ကဒေါ်တေဒီမာမေးထားတာပေါ့လေ was there any experience of coagulability problem intra and post operative periodဟုတ်ကျွန်တော်တို့အခုခွဲတဲ့ patient တွေကမှာတော့အဲ့အမျိုးတွေတော့မတွေ့ရပါဘူးဗျဟုတ်ကျွန်တော်တို့လေဟိုပေါ့စာရဲနဲ့ပတ်ဖတ်ပူတာပေါ့နော်အဲ့မှာ debate thrombosis ဆိုဘာလို့ဆရာတို့အတွေ့အကြုံများရှိလားမသိဘူးနော်ဟုတ် debate thrombosis ကတော့ကျွန်တော်တို့ခွဲတဲ့ case မှာတော့မတွေ့ရပါဘူးဆရာဟုတ်အဲ့မှာတော့ prophylaxis ဆိုပေးလားမသိဘူး prophylaxis မပေးခဲ့ပါဘူးဆရာအဲ့ဒါတော့ ICU ထဲရောက်တဲ့ case တွေမှာဆိုတော့ပိုပြီးတည်မယ်ထင်ပါတယ်နော်ဟုတ်ကဲ့ဆရာမိုးအဆင်ပြေလားမသိဘူးနော်ဆရာဦးမိုးမြင့်ဆရာမိုးမြင့်အဆင်ပြေလားမသိဘူးဆရာဦးမိုးမြင့်အဆင်ပြေလားမသိဘူးနော်အဲ့တော့ RDTO လေဆရာနေအောင်ထုံးမဲ့ဖြေကြည့်အောင် RDTO every surgical emergency case မှာလုပ်ဖို့လုပ်မလားတဲ့ဟုတ်ကျွန်တော်တို့ကတော့လုပ်ပါတယ်ဆရာကြီး emergency case မှာအခုလုပ်လို့ရှိရင်ပထမပိုင်းတော့ကျွန်တော်တို့ဟိုပါပေါ့နော်ဟို RDT မရခင်ကတော့ကျွန်တော် PCR ဟို
PCR တော့ patient select လုပ်ပြီးလုပ်ပါတယ်နောက်ပိုင်းမှာတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့အဲ့ OT ရဲ့သူတို့ရဲ့ protocol အရ all emergency cases ကို RDD လုပ်ပါတယ်ဆရာဟုတ်ဆရာမိုးလေဆရာကူပေးမဲ့ဒီဘေးနားမှာတရားရှိလားမသိဘူးเนาะရှိရဆိုရင်သူ့ကိုအဲ့ PowerPoint တင်ဖို့အတွက်ကိုလုပ်နေရင်လည်းဆရာမိုးအနေနဲ့ without slides ပေါ့ဆရာပြောချင်တဲ့ဟာလေးကိုနည်းနည်းစပြောထားလိုက်ပါလားဆရာ for the time ပေါ့ sake ပေါ့ for the sake of the time ပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးချက်ဆရာမိုးကြားလားမသိဘူးကျွန်တော်ကြားပါပြီ sorry ပါကျွန်တော်အစင်မပြေခါလိုက်တော့ကျွန်တော်ရတယ်ဟုတ်လားကျွန်တော်ပြောမယ်ဟုတ် webinar 3ကိုတော့ share လုပ်လိုက်ပါရဲ့ကျွန်တော်ပြန် share လုပ်လိုက်ပါဟုတ်တယ်ကျွန်တော်ကိုနေအောင်ထုတ်မလို့ကျွန်တော်ပြောချင်တာလေးနဲ့အနစ်ချုပ်ပါသူတို့ PowerPoint ရလို့ရရင်တော့ကိုနေအောင်ထုတ်တော့ပါလေကျွန်တော်ဟုတ်ကဲ့ပြောပါမယ် PowerPoint မပါဘဲနဲ့ဒီတိုင်းအရင်ပြောကြည့်ပါလားဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒီလေအဲ့ first wave မှာကျွန်တော်မှာမကွေးမှာ effect မရှိသလောက်ပဲ effect မရှိလောက်ကျွန်တော် case တယောက်နှစ်ယောက်လောက်ပဲရှိမယ်အဲ့ဒါလည်း district area မှာအဲ့ဒါရှိသွားပြီးတော့မှကျွန်တော် second week ကရခိုင်ကနေစတယ်နောက်ရန်ကုန်စက်တင်ဘာလောက်မှာရောက်တယ်အဲ့မှာကျွန်တော် guideline တွေပေါ်လာတယ် guideline ကတော့ကျွန်တော် August လောက်မှာကျွန်တော်စဆွဲတယ်တကယ်တော့ဆရာကြီးသိတဲ့အတိုင်းဟိုကတော့6လပိုင်းလောက်မှာတည်းကကျွန်တော် exam ကာလမှာဟိုဆရာကြီးဝင်ကြီးနဲ့ဆွဲပြီးတော့မှနောက်ပိုင်းပေါ့ကျွန်တော်မကွေးရအားနေချက်ကတော့ကျွန်တော်မှအဲ့ facility မရှိဘူးအဲ့တော့ RT-PCR standard ပေါ့ standard ဆိုပေမဲ့တကယ်တမ်းပြောရင်သူက American paper တွေဖတ်လိုက်ရင်ကျွန်တော်က 60% ပဲသူကreliable ဖြစ်တယ် positive ဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့အမှန်တိုင်းပြောတော့ lower respiratory ဖြစ်ပေါ့ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်က gold standard ပေါ့ gold standard နဲ့ယူခဲ့တယ်ဆိုမဲ့ကျွန်တော်မကွေးမှာဘလို့မှမဖြစ်နိုင်ဘူးတော့မဟုတ်တော့ပိုင်းတော့ဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုတော့ဘလို့ဖြစ်လဲဆိုတော့4-5 ရက်လောက်ကြာတယ်သူတို့ကတပတ်မှာ2ခါပဲရန်ကုန်ကားနဲ့ပို့ပြီးတော့မှအဖြေပြန်ထုတ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော် emergency မှာစစ်ဖို့ကဘလို့မှမဖြစ်နိုင်နောက်တစ်ခုက priority ကတော့ medical case တွေဦးစားပေးတော့ physician က decide လုပ်တယ်အဲ့ကာလတော့မဖြစ်ဘူးဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ကအဲ့ emergency နဲ့ alert တွေပုံဆက် run နဲ့ကျွန်တော်မှဘာမှမထိခိုက်မရှိဘူးကျွန်တော် let it operation routine operation ကျွန်တော်က we all stop hernia operation laparoscopic operation minor operation အဲ့ဒါကျွန်တော် alert တွေကဘာမှ waiting list မှာ malignancy တော့ကျွန်တော်ဦးစားပေးနိုင်တယ်နောက်ကျောင်းတွေလည်းပိတ်သွားတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်မှအဲ့မှာ advantage ကတစ်ခုတော့ကောင်းတာတစ်ခုကောင်းတယ်ဟို malignancy ကို concentrate လုပ်လို့ကျွန်တော်မှ malignancy waiting list လည်းမရှိနောက်တစ်ခုကတော့ malignancy cases တွေကပိုများလာတယ်ဆိုအစတော့သူတို့ကတခြား data တွေသွားတယ်တခြား data တွေအခုကဘယ်မှသွားလို့မရဘူးသူတို့နေပြီးတော့ရှိတယ်ရန်ကုန်မန်းလေးရှိတယ်ဆိုတော့ဓမ္မကြီး malignancy case ကိုကျွန်တော် webinar 3ကိုတော့ပို့ထားပဲပို့ထားတယ်သူဟို upload တော့လုပ်တယ်အဲ့လိုသွားတယ်အဲ့လိုသွားလိုက်တဲ့အချိန်ကျတော့ဒီဓမ္မကျွန်တော်ပို့ပြီးတော့ work လုပ်ပိုများလာအဲ့လိုပိုများလာကျွန်တော်တကယ်များလာကြတာဟိုကတော့ဒီဇင်ဘာလောက်ကြာမှကျွန်တော် case ရနည်းနည်းလေး positive case တွေများလာဘူး mortality ကတော့နည်းပါတယ်တခြား data တွေနဲ့ဆိုင် mortality ကတော့ credit 17ယောက်ဟိုကတွေ့တဲ့ case ကလည်း credit 1000ပတ်ဝန်းကျင်အဲ့လောက်ပဲဆိုအဲ့ကြကျွန်တော်တို့အဲ့ guideline ကြီးပေါ်လာတော့ကျွန်တော်ပြဿနာပေါ့ guideline ကြီးပေါ်လာကျွန်တော်လက်တွေ့မလုပ်နိုင်ဆို RT-PCR လည်းရန်ကုန်မန်းလေးမှာရတာတဲ့ကိုကျွန်တော်က1လခွဲလောက်နောက်ကျတယ်အခုအမှန်တိုင်းပြောရင်1လလောက်ပဲရှိသေးတယ်ကျွန်တော် available ဖြစ်တာ1လလောက်မှစစ်လို့ရတယ်ဒါတော့မှဟိုမဖြစ်ဘူးအဲ့ကြနောက်ဆုံးဒီဇင်ဘာလောက်ကြာတော့ကျွန်တော်က guideline ဆွဲလိုက်တယ်ဟုတ်တယ် guideline အောက်ပိုင်းအဲ့ကျွန်တော်အဲ့ emergency ပေါ့ emergency နဲ့ elective ပေါ့ကျွန်တော်ပြန်ပြောရရင်elective ကတော့ထားလိုက်ပါ emergency ကတော့ကျွန်တော်မှအဲ့ကိုနေအောင်ထုံးပြောသလို appendectomy က commonness ပဲနောက်တစ်ခုကတော့ perforation တွေများပါတယ်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်မှထူးခြားတာဟို neurosurgical emergency traumatic brain injury ဆိုတော့ကျွန်တော်ကဒါ professor အစဉ်ဆက်ကတော့သူတို့လှုပ်သွားကြတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ခင်မှာလည်းကျွန်တော်နှစ်တိုင်းလှုပ်တော့ကျွန်တော်မှ problem တော့မရှိဘူးဒါပေမဲ့သူခါတိုင်းနဲ့ဆိုင်ပုံများတယ်သူကကျွန်တော်12ယောက်လောက်လှုပ်ရတယ်ကျွန်တော်ဟို match to ဟိုပါ craniotomy နဲ့ဘာဟို sorry ကျွန်တော်အဲ့ credit နဲ့ဘာပေါ့ကျွန်တော်12ယောက်လောက်လောက်ရပါတယ်ကျွန်တော် mortality ကတော့နည်းပါတယ်ကျွန်တော်မှဟိုလောက်ရှိတယ် mortality က 20% လောက်ဆိုကျွန်တော် 80% လောက် survive ပဲဆိုတော့တခြား center တွေနဲ့ comparable ဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော် straight forward case တွေလာတော့ဒီကမှာ true sense 2ယောက်လောက်ကတော့အဲ့လို venous sinus ပေါ့ venous sinus ဆိုကျွန်တော် webinar ကြီးပွင့်တယ် sorry ပြန်အခုဆရာ mute ထားလိုက်ပါဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်အဲ့ဟိုပါပေါ့venous sinus bleeding အဲ့တယောက်လာတယ်ဟိုအဲ့ဒါတော့ problem ရှိနောက်တစ်ယောက်ကတော့ကျွန်တော်ဖုန်ကြီးဆို GCS ကလည်း 3-4 လောက်ပဲရှိတယ်
အဲ့ကြကျွန်တော်လည်းမဖြစ်ဘူးပေါ့သူနေပြီးတော့ဆက်တိုင်းနေပြီးတော့မှအဲ့တော့ပြဿနာနေပြီးတော့ all cases မှာသူကပုံနေပြီးတော့ဝင်တဲ့လူတွေအကုန်လုံးကစစ်ရမယ်ဆိုတော့အဲ့မှာ problem ဘုန်းကြီးနဲ့အဲ့တက်ကြဆိုဘုန်းကြီးကလည်းသူဝါတော့ကြည်ပါကြီးတယ်ကြာကျွန်တော်ဘယ်လိုလုပ်လဲကျွန်တော်ဘုန်းကြီးတော့တမတ်တက်ပြောရင်မခွဲချင်ဘူးလို့ခွဲချင်ဘူးအဲ့ကြနေပြီးတော့နည်းနည်းဆက်သူတို့ idea တောင်းပေါ့ဟုတ်တယ်ကျွန်တော် occipitator ဆိုတော့ venous sinuses ကြီးတယ်ဟုတ်တယ်အဲ့ဘက်ကဟို upload လုပ်လို့ဟိုဖြစ်လို့ရတယ်ရွှေ့လို့ရတာမြင်သွားပြီဆရာခတ်တော့တယ်လေးသာပြောလိုက်တော့ဟုတ်ကဲ့ခတ်တော့တယ်လေတော့ဒါကိုနေအောင်တုံးပြောသလိုပဲ China Wuhan နေစတယ်ဟုတ်တယ် next slide please next slide ကျွန်တော်မကွေးမှာတိတ်ပြီးတော့ effect မရှိပါဘူး the first wave မှာ second wave ကြမှာ late second wave မှာ effect ဖြစ်တာ next slide ဒါကျွန်တော် emergency နဲ့ alert တွေကဒါတော့ဟိုပါပေါ့တကြောက်ပေါ်ရှိပါတခု800နီးပါးရှိပါတယ်800နီးပါး emergency operation ဘာညာဘာမှကွန်ပျူတာလာလိုက်ပြရတယ်ဆိုတော့ emergency နဲ့ alert တွေကအရင်ကြီး different ကျဲမှာ major တွေပုံများလာပဲကျွန်တော် minor တွေရှိပါတယ် next slide please ဒါကတော့သူတို့ဟိုခွဲတဲ့အမှ surgical emergency ပေါ့ဟို emergency ကတော့ appendectomy အများဆုံးပါနောက်ပြီးတော့ရင်ဟိုဒါကျွန်တော် elected တယ် elected တယ်ကျွန်တော်အဲ့တော့စက်တိုက်လုပ်ပါတယ်ဇာမှန်တော့မလုပ်သေးဘူးပေါ့သူနိုင်ငံတကာrules တွေကတော့ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်လုပ်ပါတယ် equipment တော့ liver resection တော့ဒီဟာလေးလည်းအကုန်ပါပါတယ်ဟို next slide please ဒါတော့ကြော်လိုက်ပါ next slide ပါဟို next slide please အဲ့တော့ကျွန်တော်အဲ့ guideline ပေါ်လာပေါ့ဒီ guideline မှာပြဿနာကျွန်တော်လိုက်နာလို့မရတာသူက every case ဆိုအဲ့တော့ RT-PCR ပေါ့ first guideline မှာ RT-PCR စစ်ဖို့ဆိုကျွန်တော် emergency မှာဘလို့မှမဖြစ်နိုင်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ကမူတစ်ခုပေါ့ကျွန်တော်ဘာမှမဖြစ်နိုင်တဲ့အချိန်မှာမူတစ်ခုကတော့ကျွန်တော် clinically ပဲ clinically တော့ fever တော့ anosmia တော့ now endemic area အဲ့ area လာအဲ့ criteria သုံးတော့ကျွန်တော်တော်တော်ထိရောက်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော် surgical sepsis ပေါ့ surgical cause of sepsis ကိုကျွန်တော်တေချာဟိုဖြစ်မယ် surgical cause of sepsis အဲ့ဒါနဲ့ related ဆိုရင်ကျွန်တော်ဟိုဖြစ်ပါနောက်တစ်ခုက second guideline ပေါ်လာပေါ့ second guideline ကျတော့ကျွန်တော်စီမှာလည်းခု gene expert တွေပါရလာ gene expert ရလာ few months ပါ gene expert ရလာဒီ second guideline ကတော့ gene expert or rapid test ဆိုတော့ recommend လုပ်တယ်ဒါတကယ် suspected case တွေမှာဆိုရင်ဟိုလုပ်ဖို့ PCR လုပ်ဖို့အကြံပေးတယ်နောက်တစ်ခုကတော့သူက regardless of whether positive or negative သူက all patients should be treated ပေါ့ဒါဆရာဦးသိန်းလွင်တို့ဆရာဦးချိန်မြင့်တို့ all professor တွေဆိုတော့လေကျွန်တော်အမှန်တိုင်းပြောရင်လိုက်နာဖို့တော့တကယ်ခဲရင်တယ်အဲ့ကာလာခဲရင်တယ်အခုလောလောဆယ်အခုကတော့ web ထဲမှာဒီ rapid test တွေတော့ရလာပြီ rapid test ကဘယ်လောက် reliable ဖြစ်လဲဆိုရင်တော့လေကျွန်တော်ဒါတော့ပြောလို့မရဘူး 60% လောက်လည်းဖြစ်နေအဲ့လောက်ပဲအဲ့တဲ့တော့နေဖို့များတယ်ဒါပေမဲ့သူက rapid test negative ဖြစ်လဲ should be treated as suspected positive အဲ့မျိုး guideline ဒါကမြန်မာ guideline ပေါ့ဟုတ်ကဲ့နာ next slide ပါနာ next slide ဟုတ်တယ်ဒါလေးခဏလေးနည်းနည်းလေးရက်တာကျွန်တော် consideration ပေါ့ consideration ကတော့ကျွန်တော်အဲ့ guideline ကတော့ဆရာဦးသိန်းလွင်တို့လည်းပြောတယ်သူက local policy ရဲ့ local available logistic supply chain ဒီဟာတွေရှိတဲ့ပုံမူဒီလောက်ပါဆိုတော့ကျွန်တော်လည်းအဲ့တိုင်းပဲလောက်ရတယ်ကျွန်တော်ဘာမှမရှိရဟို PP level 3 PP ဆိုကျွန်တော်မှမရှိဘူး PAPR ဆိုရင်ကျွန်တော်မှမရှိဘူးပေါ့မရှိဘူးဆိုတော့ကျွန်တော်အဲ့ healthcare worker safety ပေါ့အဓိကတော့ဒါပဲကျွန်တော် containment policy ဒါကြီးကို face ဖြစ်တယ်မဖြစ်ဘူးဆိုတာဒါ physician တွေရဲ့အလုပ်ပဲကျွန်တော်ညင်းကုန်ကြဘူးဒါပေမဲ့ကျွန်တော်က patient safety ကျွန်တော် healthcare worker safety ဒါပဲလေဒီဟာလောက်တော့မှကျွန်တော် community မှာ contain လုပ်နိုင်မယ်ကို family community မပြတ်အောင်ပေါ့နောက် risk of procedure transmitting virus or infected patient ဆိုတော့ကျွန်တော် laparoscopic procedure aerosolization ဒီ procedure တွေကုန်ကျွန်တော်ရပ်ပြပါတယ်နောက် healthcare worker တွေကတော့ကျွန်တော်ဒီအငြိကြေးတွေပါတယ်ကင်တွဲရဆိုတော့ကျွန်တော်တို့မှာ risk တော်ရှိပါတယ်နောက်ကျမှအဲ့ပေါ် anti-precipitate PPE stock ဆိုကျွန်တော်လည်းဒီဟာတွေတကယ်တမ်းကျတော့ကျွန်တော်မှမရှိပါမရှိဘူးတောင်းလိုက်အခု level 3 PPE ဆိုကိုပဲရှာတယ်စေဟို hospital ဘက်က administrator ဘက်ကအများကြီး supply မလုပ်နိုင်ကျွန်တော်မှအဲ့ပြဿနာရှိတာအဲ့ပြဿနာရှိနောက်တစ်ခုကတော့ဆေးရုံရောက်တော့မှလူနာတွေ contract ဖြစ်လာဟို infected ဖြစ်သွားဒါကြီးလည်းပေါ်တယ်ဆိုအမှကျွန်တော်နောက်ပိုင်းကျကျွန်တော်ပြောပါမယ်နောက်တစ်ခုကတော့ institutional access to laboratory testing ကတော့ကျွန်တော်စီမှာ PCR facility မရှိဘူးပေါ့မရှိဘူးဆိုတော့နေချင်းပြန်စစ်လို့မရဘူးဟို RT-PCR ပေါ့ recombinant technology ဟိုကတော့ rapid test ရှိပါတယ်အဲနောက် gene expert ရှိပါတယ်now next slide please ခိုင်းတယ်ကျွန်တော် emergency မှာကျွန်တော် routine emergency ပြင်ကျွန်တော်မှထူးကြတာဒီ intercession တွေပေါ့ intercession လေးကကျွန်တော်3ယောက်လောက်လာဆိုနည်းနည်းခါတိုင်းနဲ့ဆိုင်တဲ့ incident နည်းနည်းတော့ပုံများတယ်အဲ့လောက်ဒီဟိုက6လလောက်အတွင်းမှာဒါတွေအကုန်လုံးကကျွန်တော်ကအများအားကလေးက under 1 year ဖြစ်တာများတယ်တော့ major problem post perioperative care ဆိုတော့တော့မှအများပြည့်တော့ကျွန်တော်ကလွတ်တယ်ဆိုမှဟိုအစဉ်ဆက်တွေက
ဒီလို case ရခွဲတဲ့ကျွန်တော်ဟိုဟာရှိပါတယ်ဟိုကျွန်တော်အောက်ကန်လဲကောင်းပါတယ်အောက်ကန်လဲကောင်းတယ်ဆိုခရိုင်းနဲ့ဆိုင်နည်းနည်းတော့ပူတော့များတဲ့သဘောရှိပါဆိုတော့အဲ့တော့မန်လေးလဲလောက်တောင်းစက်တိုက်ဖြစ်တယ်ဆိုတော့တို့မန်လေးသွားဖို့ပါဖို့ဝင်ဖို့ခက်တယ်လက်မှတ်လို့တယ်ပြီးအဝယ်မှာအကုန်စစ်မယ်နေပြီးတော့လဲအကုန်စစ်မယ်ပေါ့အဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်မန်လေးပဲလွတ်တာများပါတယ်မန်လေးပဲလွတ်တော့မလွတ်ဘူးဆိုတော့ကျွန်တော်ခွဲတယ်ဆိုအောက်ကန်လဲကောင်းပါလေဒီတရားတွေပေါ့တရားတွေကျွန်တော်က perioperatic care လုပ်မယ် joint care လုပ်တယ် pediatrician နဲ့ဆိုတော့ next slide please ကျွန်တော်3ယောက်လုပ်ပါတယ်3ယောက်အမှန်တိုင်းပြောရင်ဒီဟာတွေအကုန်လုံးကကျွန်တော် level 2နဲ့ပဲလုပ်တယ် level 2နဲ့ကျွန်တော်မှာ protective measure လည်းမရှိဘူး suspect non suspect လို့လည်းဘာမှပြောလို့မရဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ရဲ့ policy က clinically ကြည့်မယ် suspect ဆိုရင်တော့ designated theater ရှိပါတယ်ရှိရဆိုမဲ့အကောင်အရင်ကြီးမကောင်အခန်းတစ်ခန်းကိုပဲသူတို့ဖြစ်အောင်လုပ်တာဖြစ်အောင်လုပ်တာတော့ကျွန်တော်မှဒီ level 2နဲ့ပဲလုပ်တယ်ကျွန်တော်တို့ဖြစ်ခံမှာဖြစ်ရင်တော့ဟုတ်တယ်လေဖြစ်တဲ့စာကျင်တွေပါတယ်အကုန်လုံး containment လုပ်မယ် stress စစ်မယ်အဲ့တော့ရန်ကုန်ပို့ရင်3ရက်လောက်ကြာတယ်ပြီးတော့မှသူ့ရဲ့ဟိုဟာ guideline တိုင်း treatment ကျွန်တော်အဲ့လို idea နဲ့လုပ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုက traumatic brain injury ပေါ့ဒါကတော့ကျွန်တော် we operated 12 cases ဟုတ်တယ်12 cases next slide next slide please ဟုတ်တယ်ကျွန်တော်နောက် slide ရွှေ့လိုက်ပါဟောနေဟိုဘက်က webinar 3ဘက်ကဟောရကျွန်တော်ရွှေ့လို့ရရဟုတ်တယ်အဲ့ဒီအဲ့လိုပါအဲ့လိုလုပ်လိုက်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ဟိုဟာဒီရတယ်နေဟိုဘက်ကရွှေ့ပေးရမှာねကျွန်တော်ဘယ်ဘက်ကရွှေ့ရမှာဟိုကျွန်တော် slide ရွှေ့လို့ရပြီမကြားတော့ဟမ်အော်ပြီးတော့ data ဟိုဒီ case စီပါဟုတ်တယ် next slide please next slide ဟိုဒါထူးဆန်းဆန်းတာဘုံကြီးတစ်ပါးပေါ့ဘုံကြီးတစ်ပါးတော့ occipital area နောက်ပြန်လန်ကြတယ်နောက်ပြန်လာကြနံပါတ်1ကကျွန်တော်ဘုန်းကြီးဆိုရင်ဟိုတက်နိုင်ကိုမလုပ်ချင်ကို specialty မဟုတ်တော့နောက်တစ်ခုကတော့ဟိုကဲလဲပေးရမယ်ဒါနေပြီးတော့သွားရင်လည်းလမ်းမှာလည်းခုဖြစ်သွားနိုင်တယ် GCS က3 4လောက်ပဲရှိတယ်အဲ့ဘာလဲနဲ့ကျွန်တော်ကဟိုလောက်ရတယ်နေပြီးတော့ဒီ CT ပို့ရတယ်ဒီက lecturer လေးတယောက်နဲ့ဟိုက lecturer ဟိုတယောက်နဲ့ခင်တယ်နေပြီးတော့ခင်တော့သူတို့ CT ပို့ကျွန်တော်ပြောတယ်မဟုတ်ဘူးတို့ procedure တော့သိတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့လိုပေါ့ကျွန်တော် incision ပေါ့ hospital ကြတခါမှမလို့ hospital ကြဟိုရှိတယ်ဟို cerebellum တော့ဘာလို့ရှိတယ်ပိုစီရီယာလို့ဆိုတော့အဲ့ဒါနဲ့ဟို next slide please next slide အဲ့ဒါနဲ့သူတို့အပုံပို့လိုက်တယ်ဒီဘက်ကျွန်တော် right hand side ကပုံကတော့ဟိုကပုံပေါ့ဒါ Viber ပေါ့ဒါတကယ်တော့ဒါ telecommunication မှာကျွန်တော် technically ခဲရှင် telemedicine ပေါ့တကယ်တော့ဒါ Viber ဖြစ်ဖြစ်အတိအပုံကောင်းတဲ့နီလန်းအနေနဲ့လုပ်လို့ရတယ်အခုလည်းလုပ်ပါကျွန်တော်အဲ့တော့သူပြောတဲ့ incision တိုင်းပဲကျွန်တော်လုပ်လိုက်တယ်ဆိုတော့အဲ့ပေါ့တဲ့ဒီမှာအဲ့အတိုင်းဆိုတော့လုပ်လိုက်ပါဟို problem မရှိပါဘူး evacuate လုပ်တော့မှဟို uneventful recovery next slide please ခဏ tracheostomy ကကျွန်တော်စီမှာ EDH ကမေဇေးက prolonged intubation သူပို့ဆော့ကြသူစိတ်ပူတော့ ED ဟိုနဲ့အကြာကြီးထားတော့သူတပတ်ကျော်လောက်တစ်ခါလေးထားတပတ်လောက်ဆိုရင်သူက tracheostomy ဖောက်ခိုင်းတယ် tracheostomy ဖောက်ခိုင်းတော့အမှန်တော့ aerolization ရှိတယ်အဲ့ကြတော့အကုန်လုံးကျွန်တော်ပဲလုပ်တယ်ဘာလို့ဆိုတော့တပည့်တွေသူကြောက်တယ်ပါဆိုရင်ကျွန်တော်မကြောက်ဘူးဟုတ်တယ် level 2နဲ့ပဲလုပ်တယ် PAPR လည်းမရှိဘူးနောက်တစ်ခုကဒီ patient နဲ့ကျွန်တော်သိတယ် known case တွေပဲလေ known case ဘာမှသူအရင်အကောင်းကြီးကနေလာတယ်အဲ့ဒါလည်းရေးကြည့်တဲ့အချက်တည်းမှာပါသူအကောင်းကြီးကနေလာတယ် trauma ရတယ်ဒီလာတယ်ကိုမျက်စိရှိပါဆေးရုံမှာကူရင်တော့မသိဘူးအဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်ဘာမှဘာမှမဖြစ်ပါဘူး level 2ပဲပါလို့နဲ့ပဲကျွန်တော်လုပ်ခဲ့တာ laparoscopic operation ကတော့ပုံ stop ပါတယ်ဒါ CIU guideline မှာ CIU တိုင်းလွန်အကြံပေးတာဆိုတော့ low pressure တော့နောက်တစ်ခါ carbon monoxide filter တော့ virus filter တော့ဒီဟာတွေလုပ်တယ် negative pressure တော့ဒါတော့ကျွန်တော်မကွေး incident ဆို peak ကအောက်တိုဘာလောက်မှာတစ်ချက်တက်တယ်ဒါပေမဲ့နေမြို့တွေမှာဖြစ်များတယ်မကွေးမြို့မှာဖြစ်တာအခုဒီဇင်ဘာ late December နဲ့ January လောက်မှာဖြစ်ပါတယ် next slide please ဒါ area ပေါ့ next slide please နောက် outbreak of surgical ခဏရပ်ပါဟုတ်တယ်ခဏလေးတော့ surgical work ကကျွန်တော်ဘယ်ချိန်မှာဖြစ်လဲဆိုတော့အဲ new normal ပြန်စမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်အစည်းအဝေးလုပ်တယ် every case ဆိုစစ်ရမယ်ဆိုအဲ PCR အမှန်တိုင်း RT ရမရသေးဘူး rapid test မရအဲ့တော့ gene expert ရှိတယ် gene expert ကတော့ TB မှာသုံးနေတာပေါ့အဲ့ဒါနဲ့ရှိတော့အဲ့ဒါနဲ့ကျွန်တော်စစစ်လိုက်တော့အဲ့မှာ what ထဲက asymptomatic completely asymptomatic အဲ့ case က positive တွေ့တယ်အဲ့ case က positive တွေ့တော့ကျွန်တော်အဲ့အနားလူတွေလိုက်စစ်တော့ 5-6 လောက်တွေ့တယ်တော့ကျွန်တော်အဲ့ surgical work ကို lockdown လုပ်တယ်ပြီးတော့ရှိသမျှဟိုဟာအကုန်လုံးကိုလိုက်စစ်တယ်စစ်တိုင်းမတိုင်ခင်မှာတော့ဗာပြဿနာဖြစ်လာဆိုကျွန်တော်အဲ့နတ်စိတ်တယောက်ကရန်ကုန်အဲ့ဒီဆွတ်တွေ NHL ဒီဆွတ်တွေတော့ပို့ရတယ်ပို့လိုက်ရင်တို့ကဘာလုပ်ပေးလဲဆိုတော့ပို့ရအဲ့နတ်စိတ်တယောက်လိုက်ပြီးပြန်လာရင်3ရက်လောက်ပဲအနာယူခိုင်းပြီးဝက်ထဲပြန်သွင်းတယ်
ဘာမှတော့မစစ်ဘူးတဲ့အဲကြသူကလည်း max တွေပဲတိတ်တက်တာမဟုတ်ဘူး alcoholics အဲ့ဒါနဲ့သူကဖြစ်သွားတယ်သူဆရာနဲ့စကူတယ်သူဆရာနဲ့ SAS တယောက်ကူတယ်နောက်ပြီးကြမှာဟိုတယောက်ကိုကူတယ်အခု PG student PG1 တယောက်ကူတာပဲကူတယ်အမှန်တိုင်းပြောအဲ့ PG1 နဲ့ကျွန်တော်နဲ့အဲ့မတိုင်ခင်မှာအဲ့ကျွန်တော်ဟို gastrostomy total လား total gastrostomy နဲ့တယောက်ကိုကျွန်တော်3နာရီလောက်လုပ်တယ်3နာရီလောက်ကျွန်တော် level 2ပဲဝတ်တယ်ဗောကျွန်တော်သိပြီးယုံကြည်လည်းမရှိဟိုကလည်းမဖြစ်ယုံကြည်မရှိဘူးဗောမရှိလည်းမရှိကိုတယောက်တည်းဝတ်ပြီးတော့ nurse တွေလည်းမရှိအဲ့ဒါနဲ့ကျွန်တော်အဲ့ဒါပဲဝတ်တယ်ဗောဆိုကျွန်တော်ကဒါ elective theater ဆိုတယ်အဲ့လိုဝတ်တော့မကူကျွန်တော်ဘာမှ symptomatic လည်းမရှိ antibody စစ်တယ် swab စစ်တယ်ဒါပေမဲ့ဒါကတော့ကျွန်တော်ကဒါလိုက်နာဖို့တော့မပြောဘူးကျွန်တော် resource poor case ဆိုတော့အဲ့လိုပဲဆရာနောက်တစ်ခုကကျွန်တော်အဲ့ EDH case တွေမှာအဲ့ September တော့ guideline တွေပေါ်လာတော့သူတို့အကုန်လုံးကကြောက်ပြီးတော့ဟိုကလောက်ပါတယ်အဲ့ suspected ဘာမှ unknown case ဟိုဆိုရင်ဟိုနဲ့လောက်ပါအဲ့ level 3နဲ့လောက်ပါဆိုကျွန်တော်လုပ်တယ်တော့မရဘူးဆိုမျက်နှာယူမရိုက်တယ် PABR ရှင်းတော့ကောင်းတာပဲကျွန်တော်ရှိမှမရှိတယ်ရှိမှမရှိတယ်ကျွန်တော် PABR မရှိဘူးဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီလိုပဲလုပ်တယ်ဘာမှတော့ credit တော့မကူသေးဘူးပေါ့ကူသေးပေါ့ဒါကြီးကကျွန်တော်လိုက်နာဖို့တော့မပြောပါဘူးဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ကဒါ level 3မှာလည်းသူတို့အများကြီးပဲ level 3မှာ N95 အစိမ်းကြီးက fitting test လုပ်ရတယ် fitting test လုပ်ရတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ဘယ်လောက်ပဲနှာခေါင်းကမှုတ်လိုက်ဘေးကလီကျင်းဝေးကမျက်မှန်လာရိုက်တာကျွန်တော်မျက်မှန်သွားပါဆိုလေအဲ့ဒါကျွန်တော်လည်း technically ခက်တယ် AN95 ကလည်း reliable ဖြစ်နောက်တစ်ခါ N95 အတူတွေပါပေါ်လာအဲ့ကြတော့ပေါ့နည်းနည်းခဏရပ်ပါရှေ့ slide တခုလားရှေ့ slide တခုလားဟိုတော့ရှေ့ slide တခုလားရှေ့ slide ဟိုရှင်းနာဟိုကိုကားတဲ့ situation တော့ကျွန်တော်ဗာလေ new normal ပြန်တော့စပြီပေါ့ကျွန်တော်ဗာမှအကုန်လုံးကဟိုဖြစ်သွားပြီဆိုတော့ပြန်စမယ် every case ဆို sweat စစ်မယ်ဒါတွေကအကုန်လုံးဝတ်ထဲမှာပြီးရင် elective တွေပါပြန်စမယ်နောက်ပြီးတော့ရန်ကုန်မန္တလေးမှာဆိုတော့ designated hospital designated theater အဲလိုဟာတွေမှာတော့ရှိမယ်နေတွေမှာတော့ကျွန်တော်အင်တန်ခက်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီခွဲပါအဲကြကျွန်တော်တက်နိုင်များတော့လုပ်တယ်တကယ် positive ပြန်တော့အဲ့ case တွေပုံ like trace လုပ်ဟိုဟာလုပ်သူတို့ ISO ဝက်ပို့ပြီးတော့မှစစ်အဲ့လို policy နဲ့ပဲကျွန်တော်သွားမှာဆိုတော့ကျွန်တော်ဟိုဟာကြီးတိတ်မရနိုင်နောက် next slide please ကိုဗစ်ကဘယ်တော့ပြီးမလဲဆိုရင်ဒါကျွန်တော်သိကြတယ်ကျွန်တော်2020 vaccination ကလည်းတန်း9000ဆိုဘာမှရစရာမရှိဘူးမှ20 million ပဲရှိသေးတယ်ပြီးသွားပြီ2024ထိလည်းသွားမယ် new strain တွေလည်းပေါ်လာမယ်ဟိုဒါနောက်ဆုံးပေါ့ last slide ကတော့အဲ့ဒါခဏဒါလေးငြိမ်ထားပါ last အမမို့စောနောက်ဆုံး slide ရှေ့နောက် next slide တော့ရောက်ပြီအမအလဲ slide ဒါတော့ China ဝူဟန်ပေါ့လေဝူဟန်ကြီးကသူတို့ April လောက်မှာအကုန် clear ဖြစ်သွားတယ်လူတွေအများကြီးသိပြီအဲကြသူတို့ suggest လုပ်ထားတယ်သူ suggest ကဘယ်လို suggest လုပ်လဲဆိုတော့ peri-operative intra-op post-op အဲကြ pre-op မှာလည်းကျွန်တော် prioritize operation ကို prioritize လုပ်အောင်အဲ emergent elective selective emergent ဆိုတော့ကျွန်တော် emergency ပေါ့လက်ရှိကျွန်တော် deal လုပ်တဲ့ emergency trauma တို့ appendix ဆိုပါအဲ့ဒါတွေနောက်ပြီးတော့မှ second case ကတော့ malignancy cases ကို prioritize လုပ်အောင်top priority ကတော့ advanced cancer တွေမှာသူတို့ complication တို့ recurrence တွေရှိတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ early cancer asymptomatic ပေါ့အဲတော့ဖို့လောက်တော့ထားတယ်ဒါတော့ကျွန်တော်စဉ်းစားစရာပေါ့နောက်တစ်ခုကတော့ selected ကတော့ hernia တို့ဒီလို case တွေမှာတော့သူတို့ဟိုးနောက်ဆုံးမှာထားတယ် list အဲ့လို prioritize လုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်အရင်တော့အများကြီးအိုင်နေအများကြီးပုံနေအများကြီးသေးတဲ့လူလည်းသေသွားပြီ migration stage migration of malignancy လည်းဖြစ်ပြီးသွားပြီအဲကြောင့်နောက်ဆုံးဒီကကြံ့မယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီလူတွေကျွန်တော်ဦးစားပေးရ prioritize လုပ်ရမယ်ပြီးရင် waiting list ကိုဖြိုရမယ်အဲ့ပြဿနာရှိတယ် intro ကတော့သူက PPE ပေါ့လေ PPE high level PPE ဒါဟိုရန်ကုန်မန္တလေးမှာ PABR ရှိရင်သုံးနိုင်မလား PABR ကျွန်တော် standard guideline ကြီးမှာမပါဘူးဒါပေမဲ့ကျွန်တော် safe ဖြစ်ပါတယ်ကို patient နဲ့ PABR ဒီဟာတွေသုံးရမယ်နောက်ပြီးတော့ high level PPE ပေါ့ဒီဟာတွေသုံးရမယ်နောက် theater design ပေါ့ကိုနေအောင်သုံးပြောတယ်ရန်ကုန်ဒီမှာတော့တကယ်ရလာပြီ negative pressure နောက်ဒီကထွက်တဲ့ဟာတွေအကုန်လုံးကျွန်တော်ပိုးတွေထွက်မှာဆိုတက်ပြလိုက်တက်ပြသူတို့ antiseptic အဲ့လိုဖြတ်ရမယ်အဲ့ဒါမျိုးဆိုအဲ့ theater design တွေပေါ့နောက်တစ်ခုကအဲ့ဆို laparoscope နဲ့ပတ်သက်တဲ့ technique တွေရှိတယ်နောက်တစ်ခုက minimize လုပ်ရမယ်နောက်တစ်ခုက diathermy အစအကြဒီဟာတွေအကုန်လုံးဟိုဖြစ်မှာ recommendation က laparoscope တွေလည်းပေါ်လာတယ်post op ကတော့ကျွန်တော်ကဒီ patient တွေကဝက်ထဲကနေကူးနိုင်တယ်ကျွန်တော်ဝက်မှာလဲထားလိုက်ရင်တခါကျ3-4ရက်ကူးသွားတယ်အဲ့ဒါနောက်တစ်ခုကကြိုတင်မလားပေါ့ဆရာဦးသိန်းလွယ်2ပတ်လောက် malignancy case တွေကြိုတင်မလားအခုနောက်ဆုံး recommendation ကတော့ social distancing နဲ့ strict max နဲ့ပါတယ်လို့တော့အကြံပေးထားတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်နေရလူတွေကအမှန်တန်ခက်ပါတယ်ဒီလူတွေအိမ်မှာဖြစ်တဲ့ကိစ္စဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော်3ရက်စစ်မယ်ပြီးတော့မှ48 to 72 hour before operation ဆိုရင်အဲ့ RTD ပေါ့ကျွန်တော်စီမှာအဲ့ဒါကို reliable လို့ယူဆတယ်ရန်ကုန်မန္တလေးတော့မသိဘူးကျွန်တော်တင်တာ PCR တော့သူတို့လက်ခံမယ်တင်အမေရိကန်မှာတော့ standard ပေါ့
ဒါကြတဲ့ပို့ဆောင်မှာဆိုတော့ elderly တော့ compromise ဆိုအဲ့လိုလူရယ်ဆိုရင်သူကူးနိုင်တယ်ဆိုကျွန်တော်ကယူဆိုင်မယ်လို့အဲ့ဒါသူ guideline ရတာဟုတ်ပြီ next slide ပဲကျွန်တော် conclusion ကတော့ကျွန်တော်ဒါကြီးက better continue ဆိုတော့ဒါကြီးကဘယ်တော့မှမပြီးပြီးကြမှာလည်းပြီးမယ်နောက် strain တစ်မျိုးလည်းလာမယ်ဒီအဲ့ဒါကြောင့် vaccine ကလည်း effective ဖြစ်မှာမဟုတ်ဘူးဟုတ်လားအခုက vaccine ကဟုတ်ပေါ့အခုရောက်တော့ရောက်လာကျွန်တော်မနေ့ကဟိုဘက်က15 သန်းလားမသိပါဘူး15 သိန်းစာရောက်လာဟုတ်တယ်15 သိန်းပေါ့ဒါပေမဲ့တော့2 dose ဆိုတော့လေတဝက်ဆိုတော့ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါကြီးကကျွန်တော်ဘယ်လောက်ကြာမှမသိဘူး2 နှစ်3 နှစ်ကြာလဲကြာမယ်တော့တနိုင်ငံလုံးမှာ coverage ဖြစ်ဖို့နောက် resistance strain ကလည်းအခုကတိတ်ပြီး efficacy ကဟိုမဖြစ်ဘူးအဲ့ကြတော့ကျွန်တော်အဲ့ပြဿနာရှိအဲ့ကြကျွန်တော်ဒီ new normal လိုက်မှာဒီတိုင်းပဲဆက်သွားမယ် max တက်ရမယ်ကျွန်တော်တေချာစစ်ရမယ်အဲ့ကြဒီ live ပြင်တော့ကျွန်တော်သွားမယ်နောက် management logistics ကလည်း important ပါ surgeon တွေက leadership role ကျွန်တော်ကခွဲတိုင်အောင်နေမဟုတ် management တွေမဟုတ် theory တွေပိုင်မဟုတ်တဲ့ဒီဟာကြီးကတချို့ဆိုရန်တော် Facebook မှာလှူခံတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်မန်းလေးမှာ HMC ဆိုရင်ခဏလေးနဲ့5 ယောက်ပြသွားကျွန်တော်စီမှာတော်တော် shortage ရှိပါတယ်ဒါတွေပေါ့ဒါတွေအကုန်လုံးဟုတ်ပြီဆရာဦးရှင်မြဲအဲ organizing committee အားလုံးကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ် Thank you very much, Professor Mohammed, for your informative and different angle of presentation regarding the dealing with surgical emergencies in the era of COVID-19. Due to the time constraint, I would like to ask you only one or two questions coming up from Malaysia. Is there any challenges during donning PPE during the emergency surgeries? Oh yes, in tanning of the regarding tanning of the PPE, I also have the experience in the Levaki hospitals. But in tanning of the PPE, I don't have much problem because my colleagues have helped me a lot in tanning and such as the masks and the PPE gowns and the other etc. But the problem is that in the removing the doffing of the PPEs, I have the problem because I only have the only person in this room and I have to remove all the PPE. So I have to get step by steps. So, but the problem is that my PPE mask is not fit well. So in removing the PAPR hood, so I lose my max. That's the problems during this doffing. So when there's an emergency for the pediatric patients, do we need to bring the parents to the operation theater? But as our hospital has no pediatric patients, so I don't have the much experience of this. But I think pediatric emergencies in loaded Oh no, actually we don't usually practice like that. We leave the patient, and even in the era of COVID, I think we should not bring them into the theater. There's a risk of infection. And actually, one thing is in the pediatric patient, I'm not sure. Should we test every pediatric patient for COVID test? So there are many school of children are less likely to affect them. And if it's effective, less likely to die. So they might have contraction from infant to surgeon. That's a possibility. So the last question will be, do we need to wear level 2 PPE during the ward rounds? So what's your opinion? So general ward round or the from the professor and the general house surgeon to level 2 PPE ward. So okay. Thank you very much. Outbreak. After outbreak, level 2 would buy. Level 2 would have level 2 shortage the large with the children. They bread the get people with the children, laundry, washing machine, European shore. Jose Majala, you madam would have the AU body, Unai. Not quite depends on the must go Benedict Lamb. The must go. Yeah, chum, be a Tamesa, Tayo, Mizima, Chela, I put a Mizima, Chedwai.
ကျွန်တော်အဲ့ problem ရှိတယ်အဲဒါကြောင့်အမေရိကန်မှာလည်းတကယ်ပြတ်နာကြတာဒီဟာရဲ့ကျွန်တော်မှအများကြီး technical ဘိုင်းနေရှိပါတယ်အဲ့ဒါတွေကိုကျွန်တော်ကတည်းကလူကြီးပိုင်း concentrate လုပ် technique ဘိုင်းလုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဒါတွေကတော့ protective ပဲဒါပေမဲ့ကျွန်တော်အခုမရှိတော့တစ်လလောက်ရှိလိုက်တော့အကုန်သွားကျွန်တော်အဝတ်တွေချုပ်တယ်ဝတ်ကတော့ဟိုပါပေါ့ water impervious အဲ့ကြတော့ကျွန်တော်မှအဲ့ problem တွေပဲရှိတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်လက်တွေ့ရတော့အဲ့လိုပဲကျင့်သုံးရတယ်ရှိတဲ့ကာလကြ Okay, thank you very much, both speakers, for your very informative and excellent presentations. The one lesson I learned from the presentation of Professor Mumni is, as a general surgeon, we need to manage all the emergencies, including the neurosurgery as well. So during our training for the junior colleagues, we need to encourage them to learn everything so that they can do every operation in the district hospitals. So I would like to also thank to the organizing committee as well as the sponsoring company for this successful symposium. And I'd like to thank all the participants and attendees for this symposium. So with that, I would like to conclude close this symposium. So thank you very much. Have a nice day.